kebesengei. E le ng kuk temel a Meang el Chais el ngii a August 24, 2018. Me sel kot el chais el biltik er ngii a Meang el Chais a ngar er ngii ngike el buik el ngar er ngii sel mekngit el kar el bildechemii er a post office er a Bekord, Euang e eim el buil er a mla me mong. El blal arrest er a chimo el buik el ngklel a Derbai. El mo, e te nguu tia el kar e nguu el seal er ngii er a kort, e a kabelment a ulemera el uase ngka el kekerei el buik a diak el sebechel di ngii el mechar a klungel tia el kar, e tia ta er a kot el klou el kar el mla soiseb er a beluu er a Belau. E nguu el mei me ng mo olterau er ngii me a lechub e ng mekerang er ngii. Di uriul er a betok el Sunday el chelsimer er tia el kar er a chelsel a kerrekeriil. E a kerrekeriil a mlo, a obis er a Attorney General a mlo olengit er a kerrekeriil me ng unseal er ngii, te otebedii el mei. E sel mlo merek el Meang el Chais e aki uluuchais el uaseng, te ngiluu el mei e settle. Betok a bebil er a ultelechakl el mlo er ngii el chiloit e tir a di mle settle el mo er a conspiracy to import illegal drugs. Me a Meang el Chais a mo soal lotobed a bebil er a record el tir a rechad er a blil a bulis me a obis er a Attorney General a ki mo uludengua el mo er tir e te meskemam. Me a kot e ng se er a arrest er tia el mekngit el kar, se er a le confiscate er ngii. E ng mla er ngii ngike el Attorney General el tiltkii a obis er a kabelment el mo oungerachel a tekoi er a mekngit el kar. A mle resign e merael. Me aki uludengua el mo er a director Aguon el oker er ngii el uase sel somam el di follow up el kirel sel kar el kemiu a ngiluu el chosmerii e diak el sebechemiu a dosaod er ngii le ng mle betok a uldasu el uase ngka diak el sebechel di ngii el ta el rullii a ua tia. E aki mle receive er a tekingel a director Aguon el uase ngike el mechut el Attorney General, ng diak ngike el mechut, ngike el mle resign e merael. A dimlak a ngera el rellii el kirel tia el ngerachel. Me te mle dimlak el unseal er ngii e mo merek el AG. Me kede mengiil er ngike el beches el chad er a llach el mo oungerachel er tia el ureor el me e olengit er a kerrekeriil me te unseal er ngii. Tia tekingel a director er a blil a bulis er se er a July 16, Director Aguon. A uriul er a kede mlo medengei el rokui el uase ngka el buik a mle settle a bebil er a case er ngii er a medal a kerrekeriil. E plead guilty el mo er a conspiracy to import illegal drugs a ki oumera el uase ng uaisei. E te uase ngike kid el mechut el ngike el mlo merek el Attorney General a mle settle er tia el case er a uchei er a lorael. Me ngka el kuk mle beches el chad er a llach el mlo nguu tia el ngerachel a diak el sebechel el tomellii sei kid el. Aki kora di ouchais aika el mei er a reviewers le ki oumera el uase ng teblo el kakerous el tekoi. Obis er a blil a bulis a uase ng dimlak a ngera el lekedmeklii e tuobed el merael. E a doltirakl er a statement er a obis er a Attorney General e te uase ngike el mirrael a mle settle a betok el ngerang me a ngerang e tuobed el merael. Ng di soam el mechisi me a rechad er a Belau a mo medengei el uase aikei a kuk chais el kim ngilai el kirel sei kid el, sel ta er a kot el klou el mekngit el kar el mei er a beluu er a Belau. A ta er a Meang el Chais er a chelecha el sils a uriul er a kmal mle betok el taem el Olbiil er a Kelulau me kemam a oltobed a chisel a tia el airport agreement er a delongelel Belau me a beluu er a Siabal. Mle betok el taem el bebil er a senator a oumera el uase aika el document a diak el confidential. E a minister me a rebebil er a rechad er a government a oumera el uase aika confidential. Me ng tilobed a babilngir a rebebil er a senators el mo er a kerrekeriil el uase kemam a somam el challenge er tia el mondai. Me aki ulengit er a kerrekeriil el uase me appeal er a appeal er a decision er kau, reverse er ngii a kerrekeriil e dimlak el ngii, me chelechang ngar er a appeal. A uriul er a ki mo metik er ngii el uase a ngar er ngii a resenator el ulengit er a president er a Senate el uase a uchul me ng kmal mo klou a mondai el kirel tia el tekoi er a airport. Aika kid el document a diak el mechuiu. Me a lak lemechuiu e ng a rechad er a Belau a diak lodengei me ngii di lolekoi el. Sometimes a symptoms er tia el bla ledoruul er ngii a rullterir a rechad er a beluu me ng chad me a statement er ngii. Aki mlo ker a resenator el uasei a president er a Senate a mla tobed aika el document el eko er kemiu e te uasei choi ng mla tobed, e ng di chelechang ngii a melemolem el confidential. Me a kumdasu a beluu er a Belau a di ngar er a rraul beluu, di merekong bo lemerek a kmo ng kerrekeriil el ngerang. A ta er a meang el chais a sel committee el milkedmokl er a oeak a uldasu er a Olbiil er a Kelulau me a obis er a president el kudmeklterir tirke el chad el tir a mlo dmak e mesaod a tirke el tir a miltemall a lease er tir el chad er a beluu er a Belau. Especially tirke el ngalek el chad el kiei er a ikel chutem er a Ngeribkal. A mlo mekedmokl a ad hoc committee el mesaod er tir el uasei te mekerang. Le a rechad a mla win a chetemir me a rechad a ng mla er a lease er tir. E ng ngar er ngii a babilngir a rechad el mle win er a lease er tir el uasei, either e kom meleng aika el chutem el mei er kemam, me a lechub e kom kudmeklemiu el merael. Doltirakl er a babilngel a news el mla, tekingel a minister er a cultural, Minister Temengil Chilton, e ng uasei, ng ngar er ngii a teblo el option er chelecha el bla lengai a committee el mei me te mesuub. A tang a kede extend a lease er tirka el chad a lmuut el ta kede mechar aika el chutem er a rechad el ouchutem. Me aki kuk mlo mengetii tirke el kibong e a kerrekeriil er tirke el chad el ouchutem el uasei moltobed er tirka me a lechub e mdu er tir el mlo meleng aika el chutem a mo er ngii er chelecha el mei el buil. Me lmuut er chelechang e tirke el chad el kiei ikel delengchokl a kora dirk mle mededechor a delengcheklir el uasei ka kede mo mekerang. A ta er a ungil chais a sel Palau National Scholarship Board a milsterir a teuid er a rekmal ngar er bab a teng er tir el ngalek er a skuul er a Belau a full scholarship. Doltirakl er a tekingel a scholarship board e ng uasei tirke el tir a mla mo junior er a college e ngar er bab a teng er tir a sebechir el nguu se kid el full scholarship, te teuid el ngelekel Belau a ngilai a scholarship. E 153 el students er Belau a ngar er a skuul er chelecha el taem el ngar er ngii a ungil a teng er tir me ng sebechir el nguu a grant er a scholarship, sebechir el nguu a ta er a bedengel a scholarship, me a lechub e sebechir el menga udoud er a scholarship me lebo el skuul. Belkul a uasei chelecha el taem e ng ngar er ngii a 164 el ngalek er Belau el ngar er a daingak el tir a ngar er a scholarship er a beluu er Belau. Kuk dirrek el doltirakl a chais er a skuul, e ngike el merreder er a PCC, President Patrick Tellei, a lilechesii a babilngel el mo er a kabelment er a, especially a president er a beluu er Belau, el olengit er ngii me le kilungii a budget er a PCC er a 10 el basent. Ng melekoi el uasei aika el merekong el rak e ng di osisiu a budget er a PCC, ng di doltirakl er a ngesecheklel a dengki me a ngesecheklel a ureor me a minimum wage er a beluu er Belau. E a PCC kirel nguu a 10 el basent. A 10 el basent a bekord ng dechelel a budget er a PCC er a bekord 201 el telael me a 100 el kluk. E a ikel budget el ngar er ngii er chelechang a ua el mlo ngesonges er a 2016. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el CFO, ngike el oungerachel er a babilngel me a record er a udoud er a PPUC, el Miss Jacinta Idechong, a ngiluu a babilngel a PCC, a PPUC, el ouchais er ngii el uasei ke mo merek el oureor. Ng sebechel a tia a meang el chais el kora mo mengetiit er tia el uasei ngera uchul me ng mlo merek el oureor, e te uasei ng teblo el tekoi a uchul me a Miss Jacinta Idechong a mlo diak loureor. A kot e ng insubordination. A insubordination a belkul a uasei ng diak lorrenges a tekingir a remerreder. Ongerung e ng alter a document. Sel alter a document a belkul a uasei ng ngar er ngii a babier el mle kirem el mo deliver er ngii, mle kirem el rullii. Me ak di meskemiu a tatoi, a example. A lsekum ng mle 2 plus 2, e ke rullii el mo 2 minus 2, e ng alteration. Sei a ta er a uchul me a Jacinta a mlo merek el oureor. Kid a miltik er a ta er a simbung a ulouchais er a babier er ngka el CFO er a PPUC el mo er a Facebook el uasei a ikel tekoi el miluiu er a tia Belau a diak el mera el tekoi. Ngak a contract employee. Ng sebechek el mo merek, sebechek el merael, e diak a mekngit a renguk el subedemiu el uasei a rechad el milluches aika el babier a kmal ngar er eou a babier er ngii. Ng diak el sebechir el oungerachel a ureor el chad e mla mo meluches a babier el uaisei. A ta er a ungil chais a PPUC milechesii el mo er a rechad er a Oreor el rokui el uasei a tirke el chad el tir a mengetmokl er tia el tekoi er a sewer er a chelsel a beluu er a Oreor. Kede medengei el rokui el uasei ng kmal meketeketang el ngar er ngii a ureor me a rael a kmal telemall. Me tia el mlo merek er chelecha el sandei e te mlo kldibel e TV el rokui el uasei te mo muchel er a Minatobasi. Aike el mla mekedmokl, mla mekiis e mekedmokl a bebel a lebo er isei e kuk osuertii el me tuobed er a tia el techukil el mo er a Meyuns er a beluu er a Oreor, er a beluu er a Ngemelachel. A ker a uasei te meruul er ngii el rokir, te di parts aike el kiliis. Sei a ki dirk bo mosiik a rolel e melai er a answer er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ng ngar er ngii ngike el buik er a Belau. Ngka a ngklel a Nicanor Cage. Ngkang a buik er a Belau, el buik er a Ngeaur, el mle kiei er a Merikel el kmal meketeket el taem, kmal mla er ngii a ungil el urerel. E mle er a Belau me udechem el olab a mekngit el kar. Te mlo er a kerrekeriil e mo metik er ngii el uasei ngka a mla er a Merikel e nguu tia el klalo el nguu el mlo er a post office. Me a rechad el mlo melai er ngii a mlo meketiit el uasei ng guilty. Te miltik er ngii el tir melii tia el telemall me ng mo kelebus er a, mo kelebus, ng mo milketiit el guilty, e mo tuobed a judgment el kirel a doltirakl er a llechul a ureor, e a rechad er a llach a dirk mengetiit e mesaod a bebil er a ngerachel el tir a kudmokl el lak el mekedmokl, e ng diak el sebechel a kerrekeriil el mo tebedii a ngketsi er ngii, me a lechub a kerrekeriil a diak losebechel el tebedii a uldesuel. Ng di ng mla meketiit el guilty a doltirakl er a llach, e ngka el buik a sebechel el mo kelebus el 50 el rak, e mo meluked er a 1 el milion el udoud er a Merikel. Ngka el chad a 54 a rekil, e a doltirakl er a chais e aike el mekngit el kar el lulab el mei el chais, a cheral a ngar er a 160 el mo er a 200 el telael. A doltirakl er a ta er a chais e a ngar er ngii a omerellir a rebulis el di mo er a bkul a rael e otobedii er a ngerel Belau el uaseng, aki mo rullii a MEHKO, aki mo stop er a rebeluu er a bkul a rael e check er tir a license er tir me a ngerang, me a registration er a mlirir, e miltik er a chimo er a rubak er Belau el ngiluu a bla el stop er ngii a lebong, ngar er ngii a blil a biang er a mlil, me te uaseng ka cheltelaol, me te test er ngii el uaseng ka cheltelaol. Me te ngiluu el mo er a kerrekeriil me a public defender a uaseng ng diak a llechul Belau el sebeched el oltirakl er ngii tirka kid el telemall el mo saod er ngii a rebulis me a rechad er a obis er a Attorney General. Doltirakl er a chais e a kerrekeriil a mlo metik er ngii el uaseng ng diak a tia el telemall el mo saod er ngii a dimlak luchul e mstop er ngka el chad. E diak el sebechem el di rebulis el di merael el di stop er a rechad el diak a uchul me a rsel, e mo saod aike el telemall el ngar er a chelsel. Me a kerrekeriil a uasei tilechang a diak el llechukl el llach el smodii, e diak loltirakl er a constitution er a beluu er a Belau er a human rights. Ng ngar er ngii a llomeltem el diak di lemechuracheb er a rebulis, kid a ngar er a llach. A ta er a ungil chais a Belau a dodengelii el tilobed er a simbung el uaseng ng mla er a blacklist er a sel EU, European Union, er a tekoi er a ousbechellel a, ousbech a udoud. A blacklist a belkul a uaseng mo diak lousbech er a beluu er a Belau el transfer a udoud el ngar er a blacklist er a beluu er a Europe. E a ungil chais a Minister er a Finance, el Minister Elbuchel Sadang, a uaseng ng mla mengubet sei kid el mo diak de ngar er a blacklist. Le ngar er ngii a bebil er a telengtengel a ureor el di bo lekedmokl a minister, e a Belau a lmuut el mo sebechel el ousiobai me a beluulechad el rokir el diak a mondai er a Europe er ngii. A dirrek el doltirakl er a ta er a chais e tia el Constitution Day el merael el mei el ngar er a 10 el buil. E a Minister er a Finance, a Minister er a Justice el Vice President er a beluu er a Belau a uaseng meluches el ouchais el uasei chelecha el merael el mei el olechotel Independence Day, e a beluu er a Belau a ousbech er a lmuut el betok el udoud er aika el mla mo merek, le ng tekoi el mlengodech, aki meruul er ngii el mo ungil. Me bo kora ngar er a odart me a okolem el telael a mo mechoit el mo celebrate er a Independence Day er a Belau. E kid a medengei el uasei ng klou a belkul el chad er a Belau a celebrate er a Independence Day er a Belau me dousbech er a betok el udoud. 150 el telael. Dirrek el ta er a chais a President Remengesau a mle siotai er a Minister er a Education me a Ambassador er a Taiwan el me mereng a sulir el kirel a Taiwan Tainan University el mo er a scholarship el bla lengai el mesterir a rengalek er a Belau. Doltirakl er a chais a President a uasei a rengalek er a Belau a ta er a kot el sorir el mo er ngii el skuul a beluu er a Taiwan. E mereng a sulel a Tainan University el kirel a scholarship el tir a omekot er ngii el mo er a rengalek er a Belau. Dirrek el mo oltirakl a chais e ngike el President e CEO e founder er a PRR, Palau Royal Resort, PRR. Ngikei a ta er a milktebechii a Tainan University. Me ng uasei aika el bla leruul a PRR el mei er a Belau me a rechad er a Belau el mo er a PRR a rullemam me ng mo somam el oltobed aika el scholarship, le ng kuk token er a appreciation me a gratitude er a rechad er a Belau el kirel a PRR er a beluu er a Belau. Kede ngeltengat el mlo sebechel a merreder er a daingak el oungerachel er a PRR, ng kuk merous a scholarship el mo er a rengalek er a Belau. Dirrek el kuk doltirakl er a ta er a chais e a Minister er a State el Faustina Rehuher-Marugg a lilechesii a kmal mesisiich el babilngel el mo er a ambassador er ngii el ngar er a Taiwan el uasei doltirakl er a public hearing el mirruul el obengterir a rechad er a House me a Senate. E ng tilobed a tekingel a President er a Senate me a chad er a House el uasei aike el tekingel a Minister, aike el tekingel a Ambassador di el mei olekeriil er a beluu er a Taiwan a kirir el mo dengai. Ng diak a klisichel a Ambassador el mesaod er a Belau el omtechei er a tekoi er a tourism. E ulengit el uasei aika el tekoi el mla medung a diak el tekoi er a policy. Aikang a di delebechelel a Minister Olkeriil. A doltirakl er a babier er a Minister Rehuher el mo er a ambassador er ngii, e ng uasei aike el tekoi el mdilung el kirel a beluu er a Sina, klou el Sina. E aki somam el kmo bebil er a tekoi el dilu di el mei. Ng uasei aike el beluu el tir a ngar er a democratic society, tirke el beluu el kiei er a chelsel a imokl a kirir el mo dmak e otngeklii a Sina er a teletelel ngii a ua el kora di orrimel a mekekerei el beluu el mo oltirakl er ngii. E sei a mlo uchul e a Olbiil er a Kelulau a sei sel tekingem a kirem el nguu, le lak e ng tomellii a budget er a obis er a Minister er a State, me a budget er a PVA, me a Taiwan, a Republic of Palau Taiwan Embassy el ngar er a Taiwan. Oltirakl aike el rokui a Minister a uasei ak bo kurrimel er kau el ambassador, me ng diak el mluut el mesaod er a klou el Sina er a buai. Ng sebechel a TMC el contact er a ambassador, oker er ngii el uasei ngera uldesuem, me ng uasei ng diak, ak di tape er a ngerek e ng diak kluut el mesaod er ngii. A dirrek el doltirakl er a chais er a beluu er a Taiwan e ng ngar er ngii a lmuut el kldei er a beluu er a chelecha el rak el chilitii a Taiwan e mo diak el diplomatic relationship er ngii me a beluu er a Taiwan e mlo teloi er a klou el Sina. Me aika el merekong el tela el rak, se er a 2016 el me lmuut er chelechang, e ng ua el bla bo el kleim el beluu er a beluulechad a tuobed el mo diak el ousechelei er a Taiwan diplomatically e mo ousechelei er a klou el Sina. Di doltirakl er a chais e te uasei a chelecha aike el beluu el obengkel a beluu er a Taiwan a mechebuul el beluu. Ng ngar er ngii a mechebuul el beluu er a Central America, me a mechebuul el beluu er a Pacific Islands. Ng diak kudengei el uasei kid ke ta er a ta recognize el ta er a chebuul el beluu, ng di sei a chais el mei er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Dirrek el doltirakl er a ta er a ungil chais e a tirke el cheldebechelir a rechad er a Bangladesh er a beluu er a Belau, Bangladesh Association, a mle donate a bebil er a ngerang me a klalo me a kall el mo er a Koror Elementary School. Te kmal mesaul a rechad er a Bangladesh el diak a rengelekir el ngar er a skuul er a Belau, ng di te medengelii a Sel kuk saul el chad er a Belau a merous er ngii el mo er tir. Me te mlo dmak el rokui e donate a kmal ungil klalo el mo er a Koror Elementary School er a beluu er Oreor. A dirrek el kuk ta er a chais er a blil a bulis e a ngar er ngii sel concert el ureor er ngii er a Skojo, a KB Bridge. E a bo lemerek e ng, e a rechad el oungerachel er tia el concert a uasei ng rirechorech a bekord, ririid a bekord 2,000 el udoud er ngii el cheral a airtime me a cash money. Di mla er ngii a concert el mo merek e a rechad el oungerachel er ngii a bo losiik a ududir e ng mla mo dibus e kmeed el 2,000 el kluk el value er a klalo. Me lmuut er chelecha el taem e ng dirk merael a investigation er ngii. Me ng somam el di nguu tia el techall e kuk ouchais a ikel chais el ki multobed er tia el meang el chais el kirel a ikel telemall el miltemall e dirkak a henzi er ngii, me a dirkak a lemekedmokl, me a dirkak a lemesolve er ngii a obis er a blil a bulis me a rechad el oungerachel. Me ng ngar er ngii sel, ngar er ngii a chad er a Bangladesh el mla er a simbung er tia el mlo merek el Sunday el mlo oltutakl er a blil a bulis el uasei ng uleboes. Ngar er ngii a rechad el di mla er a mlai el ngelakl er a stoa er ngii e nguu a boes el mo siik. Me ng mlo er a blil a bulis me ng mo oltutakl er ngii e me lmuut er chelechang e ng diak a chisel, ng diak a rebulis a di ngiluu el mei e di, el a merael a investigation er ngii, ng diak debetik er a chad el milosii. A ongerung a dirrek el ngar er ngii a mla er a simbung el obechais el uasei ng ngar er ngii a chad er a Bangladesh, chad er a Huiriping el mlo chelsimer. E rirengesteterir a rebebil er a rekelebus me a el mesaod a kodellel a rechad er a Huiriping el uasei aki mkelebus me aki mtobed e aki mo mekoad er a rechad er a Huiriping. Me lmuut er chelechang me ng dirrek el dirkak a ta el letobed a henzi er ngii el mei er a buai me bo dodengelii. Dirrek el ta er a unsolved case a mla er ngii a ikel bilas el milseseb. Milseseb er a Singato, milseseb er a bita er a Minatobasi, bita er a Fish Market, bita er a Peleliu Club. Me a milseseb er a bdelul a Ngermid. Me a milseseb er a tia el Fish and Fins area, Omsanged. E dirrek el diak a chad el metik er a. Me a mlil a director, er a director a Guon, me te mle try el mleseb er ngii, e unsolved. Dirrek el ngar er ngii a betok el sidosia el mla merechorech, e unsolved. E sel kmal ngar er bab el tekoi el kim silodii e dirkak el mekedmokl el me lmuut er chelechang, a bobech. A bobech ngike el ngalek el redil el mlo dibus, e mla er ngii a teletelel a rebulis el mle arrest er ngka el mle bechil, e nguu el mo er a kerrekerngel a suldii, me ng me lmuut er chelechang e ng dirk missing, diak dodengei el uasei ng mlo er ngka el dil. Me ng di somam el chais a ikel e ng bebil er a tekoi el kim ultobed a chisel, e me lmuut er chelechang e dirkak kim ngar a teletelel el uasei kede mla mekerang e. A dirrek el ta er a kim ultebedii a chisel a Ngirmang el Moses Uludong el mle sue er a rengar er a bai Melekeong el uaseng te milelsii e betok a mle telengtengil a ultuteklel el mo er a ngar er a bai Melekeong. Me di somam el chisel el uase sei kid el taem el mei er chelechang, e a Ngirmang el Moses Uludong me a rengar er a bai Melekeong a mla settle er a mondai er tir. Chelechang ngike el ochellel Richard Alons a ua el merollel a Ngirmang er a klobak er a Melekeok. E a Moses a melemolem el di Ngirmang. Sei kid a diak kerrekeriil a diak lolemolem e te mla settle er ngii er a ikrel a kerrekeriil. A ta er a meang el chais el kired el mesang a sel sengkio er a beluu er a Ngiwal. Tia el di mlo merek el sengkio er a beluu er a Ngiwal. E aki ultebedii el uasei ng ngar er ngii a absentee ballot el medechel, e mlo ulterekokl el uasei aike el rokui el absentee ballot el mle er a tia el uriul er a sengkio er a Ngiwal a 75. Me ngike el rirebet el mo diak el, ngike el rirebet er tia el top seven el list, ngike el Emilia Emi Katosak. Ngikei a mle number five er tia el mlo merek el se er a sengkio er a beluu er a Belau me a beluu er a Ngiwal. Beluu er a Belau el rokir er a chelsel Ngiwal me a chelsel Oreor. E ng mlo merek e tirke el teim el mlengilt er a Belau a mlo ngodech el oeak tirke el chad er a Ngiwal el kiei er a ikrel Belau. Me ng tia kid a final list er tirke el teuid el chad er a Ngiwal tir a mlengilt el mo er chelecha el merael mei el government er a beluu er a Ngiwal, se ng kiuluul. 18th legislature er a beluu er a Kiulu er a Ngiwal. Me ngike el number one a Ilapsis Ngirakesau, el kot el betok el sengkio el ngilai a 213. Tiang a uldekial a proper me a absentee. Ngike el number two a Jeff Ngirarsaol, ngilai a 197 vote. Ngike el number three a Bolton Bant Tengol, el ngiluu a 193 vote. Ngike el number four a Cisco Melaitau, el ngilai a 185 vote. Ngike el number five a Marina Udui, el ngiluu a 183 vote. Ngike el number six a Asaria Asa Timarong, el ngiluu a 181 vote. E tirke el number seven. Ngar er ngii a teru el mlo number seven. Russell Masayos el 171 vote, me a Hideki Takataro me a 171 vote. Doltirakl a llechul a beluu er a Ngiwal, Election Commission, e ng tirke el mo ta el lmuut el mo er ngii a special election. Me ng locha kuk mo merek a sengkio er a Ngerchelong er chelecha el mei el Sunday, e ng lmuut el mo er ngii a sengkio er a beluu er a Ngiwal, me kede lmuut el mo. A di somam el mechisii a uaseng tirke el chelechang mo me ng Oreor, me a national government, me a beluu er a Ngiwal, me a betok el beluu er a state a mengodech a rechad el omtechei er ngii er a rechad el diak el kiei er a chelsel Belau. El a ta er a meang el chais a sel chisel a Imeong. A Imeong ngike el buik er a Belau el merael buik el mludechem el olsiseb a kar er ngii me a rebebil er a rechad a mlo kiltii e kmal mlo klou a mondolengel el beluu er a Belau a milsa obis er a Attorney General settle a betok el meklou el telemall e ngiluu el loia er a probation. Me ng uaisei el tilobed a chais el kirel e ngii a mlo melemolem el mludechem el positive er a drugs, ng ua lilull a drugs. Me ng mo er ngii a kerrekeriil er ngii er a kot el ureor, le obis er a Attorney General el omtechei er kid el rokui a se ngka kired el revoke er sel judgment el mo er ngii e nguu el chosmerii. Me a sei a medechel el mo er ngii er a kot el ureor, me a sel tobed a meang el chais a ki mo ua mechisii el mei er a rechad er a Belau el rokui. El a kuk chisel a chad el ngar er a bita er kid e ng somam el ouchais el uase a governor er a Guam, aike el beluu el ngar er a bita er kid er a, a governor er a Guam a mla tebedii el uase ng eai el rak el mondolengel a beluu er a Guam el ngii a omtechei er tir a one in every eight el citizen er a beluu er a Guam. A rebek el, a lsekum a rechad er a Guam a teai, a ta er tir a mo soldau er a Merikel. A diak el sengkio er a president er a Merikel, me a diak el sengkio er a, me a chad el omtechei er tir el mo er a Congress er a Merikel, me ng diak el sengkio. Me te citizen, ng di ng diak el sengkio er a president er a Merikel, me a rechad er a Congress er a Merikel. Te kuk di sengkio er a omtechei er tir el mo, me ng omtechei er tir a di mo me ng orrenges. Ng diak a temel sengkio er a uldasu el mo llach er a beluu er a Merikel. A kumdasu el uase se klou a belkul el tekoi el kired el mo medengei el uase te ngar er ngii a rechad er a Merikel, ua rechad er a beluu er a Guam el kuk di US citizen, ng di ng diak el sengkio er a rechad el omtechei er a government er a Merikel. Dirrek el kuk chais el ngar er a bita er kid, a beluu er a Saipan a mlo sengkio er sel llach el tilobed el uase bo mkengei er a marijuana me bo lusbechal er a beluu er a Saipan. Me ng mlo er ngii a sengkio er ngii, ng ngar er ngii a reteru el omtechei er a government er a Saipan, chad er a Olbiil er a Saipan, el uase te mle sengkio el no. E a chimo a uluuchais el uase ng kired el lsekum kede meruul tia el tekoi er a marijuana el mo llach, e kede di mo er a medicinal purposes. Kede di meruul er ngii el mo usbechal er a ukeruul. Te di toktang a meskau a marijuana, ng diak sebechem el dolemii er a rebai e dirkau lomkar er kau. E a chimong a uase a llechul a federal government er a Merikel a diak el sebeched el olterau a illegal drugs er a federal, e dolab a udoud el olsiseb er a bank. Le bank er a Merikel a diak lengei kid el udoud. Aike a di teblo el kuk chais el kirel a beluu er a Saipan, e doltirakl er a rechad er a Saipan, e ng te mlo try el sengkio el meruul er a marijuana me ng mo diak el mekngit er a llach. Kuk doltirakl er ngike el merreder er a Tonga. Ngike el ngii a kuk Prime Minister er a beluu er a Tonga, e ng tilobed a tekingel el mo er a rechad er a Pacific el rokir el uase ng diak el taem el bo dedak el rokui dolengit er a Sina me le change aike el loan er ngii el mo grant, me a lechub e ng di assistance. Me se ng diak el uaisei. Kid Kid a beluu, ng kired el harau a belsed. Ng mle orrimel er a rokui el merreder er a Pacific el uasei, bo mharau a belsiu e lak di mo olengit a udoud el mei me change el mo diak mharau. Dirrek el ta er a chais el ngar er a bita er kid a beluu er a beluulechab a ua lulsengebii a tugboat el mlo er a beluulechab el ngar er ngii a 13 el mlechad er a Huiriping el ngar er ngii el uasei tirka a diak a permit er tir e mla miulak er a beluulechab. A doltirakl er a chais e ngike el kuk governor er a beluulechab a milengedecheduch el mo er a president er a FSM el uasei tiang a locha di miscommunication. Ng locha di tekoi er a cheldecheduch a mlo uchul e tirka el chad er a Huiriping a bla lorekedetir a kabelment er a beluulechab. Me a uriul er a lenguu el mo er a kerrekeriil, e a kerrekeriil a ultebedii a tekingel el uasei ng mera el miscommunication. Mluut el kaias er tia el diall, e ng dimlak a ngera el temellii. Sel mo mengulebongel el chais e kid a medengei el rokui el uasei ng ngar er ngii ngike el buik er a Belau el Kean Noel Kean. Ngike el buik er a Belau el mle accident er a bita er a Ngardmau er se er a November er a 2017, almost e ng ta el rak er a mla me mong. A uriul er a lsal kora mlo klou a nglunguuch me a uldasu el kirel e ngka el buik er a Belau a mlo rengudeng, te mo meduk a ochil, a rengudeng medei, e betok el ngeso el doltirakl er a babier er a rechad er a blil el mei er a simbung e ng uasei betok el ngeso me a nglunguuch me a remeduch el mlo dmak, e ngosuir ngka el buik me ng mlo sebechel el mo er a hospital, e ngar er a hospital e te odureklii el mo er a Taiwan, e ngar er a Taiwan e te mkeruul el mo ungil, e ng mei el ngar er a osumech, e sel kot el ungil chais e tia el mlo merek el Sunday, tia el mlo merek el buil, e ng mlo er a beluulechab, e nguu a gold er a Olympic. Me ng congratulation el mo er a Noel me a family er ngii er a ducherreng er a rengul. E ngka a omeklatk er kid el uasei ngii di el telemall a obomsiseb er ngii a sebechem el nguu betau er ngii el lmuut el mo er sel kii a bla klengar er kau er a ngar er a mong, e ngka di mle lolem a rekil buik e mo chad er a news, mo chad er a news, e mo chad er a omengikai. Di soam el nguu tia el techall e congratulate er a Noel e me kmu er ngii el uasei ke kmal ungil me a chedal el mo er a remekekerei el chad er a Belau. Sebechem el metemall el lmuut el mei er a. Sei a meang el chais er chelecha el Sunday, e kom kmal mesaul a chad er a Belau el mlo sebecham el kuk mei me kede kaingeseu, kede kasoes, e aki dmu ikel meang el chais. E di somam el chisir el mei er a rechad er a Ngerchelong el rokui el uasei ng ngar er ngii a sengkio er tir er a 24 el kebesengil a buil er chelecha el mei el Sunday. Kom kmal mesulang e mechikang, e tiang a meang el chais, e a chais a merael.